Horas, Amanginang yang terkasih dalam Yesus Kristus, pertama, selamat ulang tahun untuk HKBP Reformanda, selamat ulang tahun buat kita semua. Boleh disalam kanan kirinya mungkin mengucapkan selamat ulang tahun. Ya. Baik, terima kasih. Kita meyakini bahwa dalam perjalanan HKBP Reformanda yang saat ini usianya 14 tahun, ada kasih karunia Tuhan yang selalu meliputi kita dalam pelayanan-pelayanan di gereja kita, baik itu pelayanan secara umum maupun pelayanan-pelayanan yang dilakukan oleh tiap seksi atau tiap punguan. Sudah selayaknya kita bersyukur kepada Tuhan atas semua anugerah yang diberikan kepada kita. Dan saat ini dalam puncak perayaan ulang tahun HKBP Bandung Reformanda yang ke-14, nanti kita yang pasti akan melaksanakan perjamuan kudus. Karena memang itu sudah kita lakukan dari awal, setiap ulang tahun gereja kita akan melakukan perjamuan kudus. Dan juga akan dibagikan syal kepada jemaat yang mulai tanggal 10 Maret 2024 sampai hari ini 9 Maret 2025 berulang tahun yang ke-70. Sungguh berkat Tuhan yang luar biasa kepada orang tua kami yang saat ini berusia 70 tahun atas umur panjang yang boleh diberikan Tuhan dan kedepannya diberikan kesehatan yang terbaik dari Tuhan. Nanti akan menerima syal sebagai tanda bahwa sudah memasuki usia 70 tahun. Di lain itu juga kita akan melaksanakan pesta amplop. Pesta amplop adalah salah satu cara menggalang dana dari huria kita untuk kegiatan-kegiatan gereja kita. Begitu pula dengan pesta kado, terima kasih yang sudah memberikan kado, dan jikalau ada yang belum, minggu depan atau kapanpun dengan senang hati kita menerima kado itu untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan rutin yang ada di gereja kita. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih buat kita semua yang sudah berpartisipasi untuk ulang tahun kita ini, dan biarlah Tuhan memberkati langkah ke depan dari HKBP Bandung Reformanda, begitu pula dengan semua jemaat yang ada. Sekali ucapkan terima kasih, Horasma di Tasalutna. Horasma di Tasalutna. Di hamudamang dainang mauliate maduk mauliate hita nungga 10 tahun huriat ke Bandung Reformanda jalan nungga secara ibadah lasni rohata di pemotongan kue dari Kamis tanggal 6 Maret 2025 atong tamahita songon naduk di Parpesalmen 10 ayat 12. Saya ajari mahami mamilangi akka ari-ari ni ngulunami asa dapotan roha nabisuk hami atong dilas ni rohata akamang inang hanggina pinaribot naung boho 10 tahun huriata atong sadalas ni roha madihita diaka ulauta diaka parsauran nang diaka aras pelayanan ni huriata sari pasu-pasu tuhata ma damang dainang hanggina pinaribot nang songoni di haipason dilas ni roha akatabani pangkat tabani akapasu-pasu dohot nang dianak kota saya ditabay tuhata habisuhon nang tuhita salun atong saya di pasu-pasu tuhata diring tuhata mahita di nama dalani akka ari-ari ninguluta di tahun 2025 terlumubi di las ni rohani huriata sadarion di 10 tahun nak huriata atong udok kami ma tuhita damang dainang haanggina pinaribot selamat ulang tahun ma dihita salhuna. Horas madhita. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, naing nuaing nungasahat huriana tu minggu infokafit namadok sian na tu mangihodoro hapor seaon.
Hola di bagasan asin rohani Jehovah do tarbahen hita mangulu sahat tutikion. Dilas nirohata sadarion naing takas tarapaha tutu pabuan dang hasuhatan dengan bahasa debata na mangaramoti huriana HKBP Bandung Reformanda na tongon marulang tahun na pa 10 paton marsanga madebata di tonga-tonga ni luhutan na pinarmahana. Topik minggu saliro madok sian natu mangihodoro haporsiaon. Marhite topikon naing takas marparbue hatani debata di huriana tarlumowi di pesta ulang tahun sadarion. Atong tapangiar maswarata lau mamuji tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Gok asin rohani Jehovah dohot tanoon. Marulop-olop mahamu ale akapartigor, mga sahon Jehovah talup do marende akana ujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matondi perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheoni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam ganda hapersion nami, marhite-hite pakirimon namangulu, asa toktong huingot hami, na hehedo hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Hudul mahita. Lupa
Tangyo kamu ma patik ni debata, patik patuluhon, ndang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, aihona uhumna do sugut akana marseneang di goarna, dia dolapatan ni odo, ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unak hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangaci, marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do, sidohonon goar ni debata. Rab mangidogogo mahita siatuate debata, laho mangulahon patik nai. Ali tuan debata, saya para gugui mahami, mangulahon na barku patik ni. Amin. Hurian itu hata, di bagasan uduk dohot ukap niroha, tamado rimangata, jala pahusoro-husorota, pambahenan ni debata, maradopon huriana. Nunga 14 tahun dung ojak HKBP Bandung Reformanda, molo ta uji mangari-mangrimangi, pardalanan ni huriata, dang tarpajojor hita marhite-hite hata. Alai dohonot tama, ia bolas pemardalan jala patuduhon pakobasionna satu sadarion. Saluhut nai ala asidohot holong ni rohani debatado. Maragam do patulucon nasa ulaun di akatiki na maruba-uba. Ragam do aka pangalaho dohot partikian na binolus jalan yadopan ni saliling 14 tahunon. Molo tatibangi tupa dohonot tama godang nai akaha maulon parsorion dohot parukilon na binolus ni huriana laos songoni tahe nunga macai godang akanauli na denggan na pinarbuyohonna atong molo diluas debata hita mangoloponi sadarion tama ukap rohata mangarimangi huhut mangidehon. Tamado tapasat hamuliateon nirohata tu debata ala nunga ditegihon ibana aka halak batak karisten na maringanan di luaton laho patupahon parmingguon nuaing nunga 14 tahun lelingna jongjong huriaon jala di patuduhan debatado tu hita marhite-hite ulauta sadarion ima perayaan hari ulang tahun Pasapulopaton HKBP Bandung Reformanda. Tahalat sodotok tong haringgason ni aka parhalado na adong di huriaon na marsitutu mamaritahon baritana uli tu aka ruas di permingguon jala alani asini rohani debata di loas akai majalo padidion nabadia gabe lam godang ma namangi huton Kristus. Ubotodo takas
hita sadarion, nungata jalo dengan basa dohot asin rohani debata, naing matok tong rade rohata, marpar sirangguton asin rohanai. Anggiat i mangojar ngoluta lamar situtu jala bulus maula ulaon. Papatarahon pakobasion dalam tu apit na marhite ulaon koinonia, marturia dohot diakonia. Tapatupa mai gabe mangojar hita borhat pai baru diri, pai baru pakobasion do pak jolo. Songona dokni sada Korintus 5 ayat 50 lalu. Ope hamu akadong aku nahina holongan, marsi hohot jala muba-uba mahamu, jala lam sumurung matok tong di bagasan ulau ni Tuhani, ai di boto hamudo, ndang magopo halojon muna di bagasan Tuhani. Tatopoti madosa tanagodangi tu adopan debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akadosa nami, ai jojot do hami mardosa marado pokko, jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite sien pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang mapaingot-ingot pangalausion nami, unang alang asin roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, unang alang asin roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua mahami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhase sani dosa. Mucat peaka dolok jala humutal peaka robian
Alayang go parasi ni rohaku nasotupa mucat siako, jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehoba si asi ho. Hasangapo ma di debatan di gijang. Hudul mahita. Tamado hita makalacon padonganyon ni debata, na mangalehon pasu-pasuna tuhuriana, na marningot do hita di sude huaso dohot hagogon ni debata, na toktong mangula di tonga-tonga ni huriana, saha tunuaing. Diramoti do sude ruas ni huriana, diragam ni aka ulaon, jala marparbue di bagasan las ni roha, say anggiat matok-tok kita di bagasan pangarmotionna, mangulahon aka ulauta alani tamado dohonota tu debata. Sadarion tapatupa perayaan puncak hari ulang tahun 14 tahun HKBP Bandung Reformanda, ima dalatta makhamolation pasu-pasu ni debata nata jalo marhite aka ulautabe. Naing ma patuduhonota las nirohata di padonganion ni debata marhite nong matoras hita di hapor siaon dohot pasahaton aka parbue ni nataula di ngoluta gabe pelea na hucus diadopan ni debata. Molo dilehon debata tu hita akaragam ni pasu-pasuna. Di igil dosian hita parsitu tuon laho makalaconi huhut madok moliate tu ibana. Akan adeng gaddo di tongos debata tu hita. Sai natap do Jehoba sian banua gijang marnida jolma manusia sudena. Toktong do disarihon ibana ngoluta dibaheni tamado hita nasahuriaon. Marhabiaran maradopon Jehoba jala unang marnaloja hita mabahen las nirohana marhite pangolota nature di tonga-tonga ni parngolota didok hata ni debata sian rohamuna ma ulahamuna sasibahenomuna songon natutuhani ndada tu jolma ingotamu ma. Siat Tuhan ido jaloon muna si teanoni balos ni Tuhan Yesus Kristus si ma oloi hamu. Amen. Tuhan Yesus,
hata ni debata di hita di enet sian Ester 5 ayat sada sahat tualu marsikat soring mahita. Tole patuluarihon merpakaian harajaun masih Ester jala jongjong di alaman perbagason mardonokon jabuni rajai todong ni jabuni rajai tahe alai hudul di habangsa harajaun nai anggo rajai di bagasan jabuni rajai todong ni pitu ni jabui. Dungini narajai matuna sida ahado nahurang diho ali Ester. Jolmani raja jala ahado napi nangido ni roham. Sahat rodi satonga ni harajau ni ikon huleho do itu ho. Dungini narajema haru si luma dokon hamu si Haman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro raja dot si Hamani tupanggalangon na pinadiri ni si Ester. Jadi nina si Ester mangalusi. Pangidu aku, dohot sihol ni rohaku, odo. Molo asiro hani raja marnida ahu, jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangidu aku, dohot pasobu sihol ni rohaku, sai Roma rajai rab dohot si Haman, tu panggalangon nahu pauli di nasida, jadi marsugut mabehenoku, kobar tu hatani rajai. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Tidakon maha porosetai songon nahina tidakon nidongata sah porosiau di sadok pertibion rab mahita madok. Au porosea di debata Jehovah hido ama pargugu nu suatu dosan na temo palangi doho tano. Au porosea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na saserai iman na tinibuan ni Maria naga begabian santon di porbadia andorang suhabubuan. Iro tuhata na tumau na bernit di pengumuman na silatus na mati tarapajo gaibana di hautu na rasilang na tuat tupan na toru dung di tanom na mulak mangolo di apotoluhon na malay tu serugo
Lauhun Rudusyam Nebata Jehovah, Amanai Pargogun Saturusani, Isi Maibana, Pai Mamulak Sugut Ranoon, Manguhumi Halak Manguludo Namate, Awa Persea, Tondo Porbadia, Jaladong Sada Huria Nabadia, Huria Hatopan Halak Kristen akan Nabadia, Doho Dasi Sandi Dosa, Doho Diatai Namado, Mulak Mangulu Sugut Daginala Mamate, Doho Dihanguluan Nasura Suda. Amin.
keras. Selamat hari Minggu kita semua. Amang Inang, saya akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat di minggu ini. Yang pertama, nama minggu, Minggu Info Covid. Topik, Sian Natumangi Hondo Ro Haporseaon. Iman timbul dari pendengaran. Nomor 3, persembahan Minggu 9 Maret. Hari ini, Minggu 9 Maret 2025, di 3 kebaktian kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop khusus untuk pesta amplop dalam rangka hari ulang tahun HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah yang ke-14. Nomor 4, Jemaat Pindah. Mulai hari ini, Minggu 9 Maret 2025, telah pindah anggota jemaat keluarga Tommy Siagian, Ibu Yeni Boruritonga, beralamat di Komplek Perumahan Batu Raden, Jemaat Sektor Mabansel Tim. Pindah jemaat ke HKBP Bogor, Resort Bogor. Nomor 5, pesta hari ulang tahun ke-14. Ibadah syukur hari ulang tahun dan pesta amplop. Pada hari ini, 9 Maret, kita akan melaksanakan ibadah syukur HUT ke-14 HKBP Bandung Reformanda. Dan diadakan sakramen perjamuan kudus, pemberian syal bagi jemaat yang memasuki usia 70 tahun, pesta amplop, dan pemberian kado dari jemaat untuk gereja. Bagi jemaat yang tidak dapat hadir dalam ibadah hari ini, dapat memberikan amplop persembahan khususnya pada hari Minggu berikutnya. Amplop persembahan khusus dapat diambil di sekretariat gereja pada jam kerja atau dapat juga melalui transfer ke rekening panitia atas nama Wilfred Robinson. Pemberian syal 70 tahun akan dilaksanakan nanti setelah pembacaan warta. Nomor 6, PHD Punguan Inahana. Pada hari Rabu 12 Maret pukul 10 WIB, PHD Inahana akan dilaksanakan di rumah Nyonya RS Yombing, Boru Pasaribu dengan alamat Jalan Pacuan Kuda, Arcamanik. Seluruh anggota Punguan Inahana diundang untuk mengikutinya. Nomor 7, ibadah doa bulanan. Pada hari Senin besok 10 Maret 2025 pukul 18.30 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah doa bulanan dengan tema menyebarkan cahaya kemuliaan Tuhan dan menyaksikan kemurahan-Nya melalui iman dan pertobatan. Pembawa firman Tuhan, Pendeta J. Sormin. Pertanyaan sektor minggu ini, Jumat 14 Maret, pertama sektor RAAP masuk pukul 18 WIB di rumah keluarga Nyonya Sibarani Boru Siregar, Jalan Pleret Antapani. Yang kedua, di hari yang sama, sektor Dago masuk pukul 18.30 di rumah keluarga R. Samosir Boru Sitomorang, Jalan Merah Delima, Setiabudi Regensi. Berikut ucapan selamat ulang tahun. Di sini ada 20 nama-nama jemaat yang berulang tahun dari minggu kemarin, Senin kemarin sampai minggu ini. Jika hari ini ada yang hadir, kami undang untuk berdiri. Parlado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 3 sampai 9 Maret. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Zefanya 3 ayat 17. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorai karena engkau dengan sorak-sorai. Ai jauh badai batamdo di tonga-tongami, ulu balang sileon tua do ibana.
marlas ni rohasi tutu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongan ni rohana, marolok ol ibana mardongan puji-pujian midaho. Selamat ulang tahun dan persilakan duduk. Terakhir berita keuangan. Penerimaan untuk Huria 5.826.849 rupiah. Untuk sentralisasi atau kantor pusat 7.356.091 rupiah. Untuk pembangunan 891.771 rupiah, lain-lain 7.520.000 rupiah. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Shalom, jemaat yang kasih Tuhan, kami akan membacakan jemaat yang berusia 70 tahun, terhitung dari tanggal 11 Maret 2024 sampai 9 Maret 2025. Jikalau ada yang kami bacakan tetapi setelah melebihi 70 tahun, itu artinya mungkin pada tahun-tahun sebelumnya ketika dipanggil, beliau tidak hadir, atau data pribadinya baru kita terima, jadi belum sempat terpanggil. Baik, Amang Inang, kami akan memanggil nama yang kami panggil untuk kami harap dengan hormat untuk bisa maju ke depan untuk menerima syal 70 tahun dari Pendeta Reso. Yang pertama, Rustiana Borusinaga, tanggal lahir 15 September 1949, usia 75 tahun 6 bulan dari sektor Sarijadi. Apakah hadir? Tidak hadir? Baik. Yang kedua, Amang Boster Nababan, tanggal lahir 4 Desember 1952, usia 72 tahun 3 bulan sektor Sarijadi. Apakah hadir? Tidak hadir juga. Yang ketiga, Dr. Andus Rudi Doloksaribu SE, lahir 7 Januari 1955, usia 70 tahun 2 bulan sektor Dago. Tidak hadir juga. Yang keempat, RR Sinaga, tanggal lahir 19 Februari 1955, usia 70 tahun, sektor RAAP, lagi di luar kota. Yang kelima, Bernia Borunababan, tanggal lahir 12 Maret 1954, usia 70 tahun 11 bulan, sektor Maban Seltim. Berikutnya, Jojor Emilia Boru Sihombing Nababan, tanggal lahir 7 April 1954, usia 70 tahun 10 bulan, sektor Maban Seltim. Apakah hadir?
Yang ketujuh, Arta Koloria Borusilain, tanggal lahir 14 April 1954, usia 70 tahun 10 bulan, sektor Mabaseltim. Berikutnya, Tumiar Sriningsi Borusitohang, lahir 10 Mei 1954, usia 70 tahun 9 bulan, sektor Cipaganti. Yang berikutnya, Situa Dr. Randu Sodin Simangunsong MSAK, lahir 14 Juni 1954, usia 70 tahun 8 bulan, sektor Cipaganti. Yang berikutnya, Situa Sabar Sitorus SHMM, lahir 6 Agustus 1954, usia 70 tahun 6 bulan, sektor Dago. Tidak hadir, tadi pagi hadirnya. Berikutnya, Lasmani Borusirait, lahir 17 Agustus 1954, usia 70 tahun 6 bulan, sektor Mabanseltim. Berikutnya, Dr. Randus Poltak Tobing, lahir 17 November 1954, usia 70 tahun 3 bulan, sektor Pajajaran. Dan yang terakhir, Insinyur Marangin Sirait, lahir 10 Agustus 1954, usia 70 tahun 6 bulan, sektor Mabanseltim. Pemberian sal kami minta Pendeta Resort ditemani oleh Ketua Seksi Lansia. Hadir Amang Situa M. Marpau. Di hamuna damang dainang na marumur 70 tahun lebih di somma huriat tapasato di lasni rohamuna sal jala hatan itu hatta mangguhi sian huriatta di psalmen 10 ayat 12. Saya ajari mahami mamilangi akka ari-ari ningurunami asa dapotan roha na bisuk kami di pasu-pasu tuhat tama perjalanan yakka manami nanami tuakka tikinar orap dohot akka nakota nang dohot akka pinoparmuna sai di pasu-pasu tuhat tama salu nahamuna. Amin. Demikian pemberian sal bagi jemaat yang tidak hadir pada hari ini dalam pemberian salnya. Sintua sektor daerahnya akan mengantarkannya ke rumah jemaat yang berulang tahun yang berusia 70 tahun. Terima kasih.
Dami ni debatana sumurung sian saluhna roha, ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Huriata nama lasni roha, sahma, tapi nami ulak tahuta sahurion, ati akamanginang, di selamat ulang tahun Pasapulopaton Huriatai Bandung Reformanda. Selamat ulang tahun Madihita Salhuna. Huriata nama lasi roha di bagasan minggu infokapit hatani tu hatta sipatu bigota ima surat ni apostel Paulus tu Huria Rom bidu 10 mamuka maisian ayat 10 onom saha rudi 20 sada tapati huit ma di bagasan rohata. Alai dang sude mangului berita nauli ay ninna si Jesaya do ali Tuhan tung isema makapursiay jamita nami asasian na tumangiho doro hapursiaon ia panangihononi sian hata ni Kristus do alay omma dohonoku dang dibegei huroa nungan yan nang tolhas do suarana tuliat portibion jala rudi suhi ni tanoon do baritana alay hudok ma muse dang mangato Israel disi parjolo si Musa madok pinggilok kumahamu mangiburu mida naso bangso hian pahihokku rimas muda mida bangso naoto humdo si Jesaya madok akka naso mangalui ahu ido nadapotan naung gabe patardo ahu diakka naso mangusoi ahu alay tu bangso Israel do didok manipat ari hupahirbang tangakku tu bangso na naso mangului jala na manggaga ido nang sahana. Huriata nama lasiroha nang talumubi di ulak tahun Pasapulopaton Huriata Bandung Reformanda. Jamita di mingguta ima manaringoti di hata ni debatado gabi ujahan di tonga-tonga ni nang nguluta. Atong damang dainang adong sada berita mardonga puda songonon. Adok sahalak na tua-tua nama ceringgas marminggu nang penang matua ibana alai doh ditogu-togu laho marminggu alai macaringgas do laho marminggu tu gereja nang penaung rabo si malongna jala hurang parbinegian na alai sa di hari koto do rotu parmingguon di sadatiki di dok pahupu nama songonon opung huparuhahon ringgas doho marminggu ringgas doho lao tu gereja ay dibigi huro pe hatani amat tapat ditai ay budo pe dijaho akka natar surati budo pe dihutoko akka ede na di buku ede di do rohaku ni ano pung batu magu mahu dijabu unang sailuja ho tu gereja ina paho punauma dungi disuruh paho punauma disuruh punauma pahupunai membuat guni bulang. Ibu tu tahu guni bulang? Guni dabel kia te. Angwak kana mo tu ibu tu guni bulang. Guni na margarisa te. Las disuruh ma pahupunai lau tu pascur. Nane ma isi ma aik tu pascur. Tu gunion. Laos didok. Laos lau ma pahupunai. Dung na do opunai. Alai dibuat paho punaima guni i bersai marsabura mate manetehi sudi manetehi di tongah dalan marnidai opuna mekel suping ma ujungna disuruh masa ulak nari paho punai padua halihon lao patu pahon lano majoho tu pasur marlujung membuat aik diulahon paho punai datang musena alai dinaro pahupunau membuat guni siap pasur batorus manetehi gabi dangadong sahat be tu bagasna dungini dok
pahupunaima ay siswada do HP ulaon mangisi aik tu bagasa gonion dangadok kape labana ujung na mekel suping mamuse opung naon hu didok dang da marisuangi opung dang magopoi idama gabi yes dokan goni i dung di mekko songoni lapatan na akka amanginang songonido nang ngulu ni jolma na say masihol manangihon hatani di bata nang peso buy di tangihon jamitay jaladang takas buy di jaha bibil doho di huton akka buku ni ede dang gabi mariswangi akka mang inang di harorota di harorom akka lansia di harorom akka amanami inanami naung matua tutonga-tonga ni ngulut taon tutonga-tonga ni parhuriaw tutonga-tonga ni garijaon lau manangihon hata ni debata asa gabi ibarudo ngulumuna gabi ibaru nang nguluta ima manugu-nugu hita tungulu ni haporsiaon asalam tugu haporsiamu damang dainang tungulu ni hatuamu naung di pasahat di bata ido ubahin nasay rohita tumangihon hata ni di bata ido padohan ni hata ni tuhata mertua ma na tumangihon hata ni di bata jala na upeosa mertua mana tumangihon dang didok nama bigi tumangihon hata ni de bata los ido nang di mingguta minggu info kafit di johita asalam girgir tu minggul tu hata ni de bata info kafit lapatana jowon nama au alusaku ma ibana atong jumulo do akamang inang di bata majuhita asa perjuludo di bata mangalului hita atong alusatama tuhata hobbartulomo ni rohana imadalata manangihon ibana hobbartutona doho tuhata ni di bata di bagasan mingguta info kakit juwon na maahu alusaku manang ibana atong ido na taida di bagasan ng turpukon bohado tutu ng jolmai bohado ng apostel Paulus di pamitoryon na tuhata ni debata bohado ng akka bangso Israel na maulsiat dopena di bagasan nguluna atong ido ng bangso Yahudi na makapursihay buhado na sida holam marudulan di patiki na sida ido pangatusyon na sida jala ido dalan haluaw di nasida atong marukil do ng apostel Paulus marnida pangalahon ni halak Yahudi say lalap di bagasan hatak kangon manulak hata ni di bata manulak akar parbarita nauli manulak akka naposo ni di bata atong disido buhado tutu hinirim ni ng apostel Paulus di tonga-tonga ni bangsoy ang giat niyan nguba rohana sida ang giat buhay marhanguluan di bagasan Jesus Kristus ng ngulu ni bangsoy ido di hatidako nakaningan dia et siyay molo di parhatopot marhiti pamangamu Jesus do Tuhan jala di hapur sihaw di bagasan roham nang dipahihi di bata ido ibana siyan namati di simaho ng malua atong hurian itu hata sa itong dupe maol diak kahatakangon siyan partikian ni si Musa sa tu si Jesaya ido banay na kaningan isedo alituhan makapursihay jamitanami maol na isiyat si palua hatahi di tonga-tonga ni bangso Israel sa nang tutikyon. Isido makapursihay jamitanami siapakah yang mau mendengar berita Injil khotbah yang kami akan perdengarkan. Itu menjadi suatu keluhan dari Yesaya. Sehingga pada berikutnya bagaimana Tuhan karena susahnya mereka bertobat
di hatak kangon na sidai, gabi di luas Josa tokin, di uhuman ikut terbuang nasida, tu Babel 70 tahun. Di sima nasida mangarimangi, songo dia do hatak kangon, jala songo dia do nasida, maol na ditugu-tugu, nang hata ni tu hata. Atong ido mau lihat ma di debata, ala nung nga sahor, amang inang. Turiau 14 tahun, nung nga sahor di HKBP 187 tahun nasalpu, berita na uli, inilah buah Injil. Itulah yang kita terima. Tanpa Injil, perubahan, transformasi, pembaharuan, restorasi kembali tidak ada di tengah-tengah suku bangsa. Mau lihat ma, rotu hatta rosorang tutano Batak disuruh parbarita nauli. Ima nang tajalo gabi hanguluan atong lasro hata asaido paingoton nang diturpungon tumangihon hata ni di bata asa daktar sirang sian no bigi laho mangula hosa ido buharu tu hata ni di bata gabi ujahan di nguluta gabi parsaulia ni gabi las ni rohai akka amang inang di bagasan ngulu ni hapor siota sian natumangihon doro hapor siaon ikon tumangihon iko pinggolota jala ulahonota atong buhadu tutu padohan sian natumangihon doro hapor siaon ia panangihon ni sian Kristus do molong sosok tangihon dia mau ujung nak kabang jadi na tumangihon hata ni di bata jala panangihon ni sian hata ni Kristus do ido ojahata di bagasan nanguluta sotung ganggu hita akka amang di si di nguluton unang alani ulau rupani rodo tuai padita lama masuk amang ipajepek mada jemitai memangnya cuman ritus ulan ada tinam napor luah kamanginang ima silakona na hibakna molo pauzukon na tua-tua hami barani do paruan isota ipajepek mamangda jemitai balan pinagajang dotong enga pulsia banga pulsia be belau tu dia beba tolak na pulsia olak na borgina ba ni pagajang majamita anggo tu hula-hula na tendang bari madokan pajepek kamu amang tulang nami bonani hari bonani tulang dang barani hita madok alai menutupat dita sohina ma girgirta kenapa tidak firmankah menjadi renungan ngapa ujukun tua pajepek ma jadi mangulai hadi tu baiba saya pukul sia ba jolo mula musi tu jabu ba so lebe manga sore jadi mau lihat tema dituba nggak diubah be daksa pukulonom dang diatoi huria be anang hola parhala duma situ ma dang doh be partona padita mangulan dengga tu angguti kiku itu barang dan dope satu pukul sia ba mana nom nama te yuk musi ipajepek agu ya manga idea manueng hami halak batak kunate ima takang na hita hape nga di bagasa berita nauli hita akka amang inangate ima sada perubahan mai jadi buhadu tu tumangihon hata ni de bata asal gabi ujahan las ni roha parsauliat do aida parsauliat di hita kamanginang dung ro barita nauli tu tano batak ai di bagasa kahulumo do hita di bagasan harorengo do hita kita tidak mengenal bagaimana dunia luar tetapi ketika Injil sudah dinyatakan bagaimana perubahan paradigma yang baru transformasi di tengah-tengah suku bangsa diubah kembali di tengah-tengah kehidupan peradaban bangsa Batak atong ido lasni rohata akka amanginang mamaritahon tumangihon hata ni di bata jala nau piopsa jala sian panangihon ni sian hata ni Kristus do firmanmu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105 firman menjadi penguatan bagi kita akamang inang. Hadu tahe tabigi naduk ni nahum situ orang ede. Inna nahum situ orang dokat disada digubah ede macam hebat do nahum situ maron. Molo di ede namar halit, ibu tolak kenapa sudah marhalit pacaran? Molo marhalit, molo hubigi suarami, lubiasian, nabutong manganin na. Bah, ulah dibigi suarani halit na lubianin na nabutong mangan nati.
Barang binoto be gubahan ni ede ni namus tumarang mate. Mulu hubigi suara mi dibigi suara ni halik nai. Tolubin na sian butong amangan. Ede mai jala satu menggugah lah itu. Alani lubi sian ni mak. Hata ni di bata. Lau mabuah kita akama. Mulu nakani naum semorang hubigi suara mi lubian na butong amangan. Bagaimana firman lubi sian na mangat di hita. Do Tuhan nguluan Tuhan to tongon di parade nang di hita. Di si tarapul hita. Di tugu-tugu hita. Di bagasa sumurung hahi pasota. Di bagasan nang nguluta. Di akka na porsia. Sian na tumangiho doroha porsiaon. Ia panangihon sian hata ni Kristus do. Atong ikonido nang ujahata. Akka amang inang. Tabo turut tahi mana di bedung nate ala tarpas di kalang dobu dupe bahasa Bataki didok parpinggol harpe ibo to deh parpinggol harpe dupe songo balangai na gudang akka tasik na jadi maul na maun lau bainon tu manang mangalopa pion songi do parpinggol harpe belgado pinggol na alai dak ditangi honati. Jadi sotung gabe dohot hita ido parpinggol harpeate di tengah-tengah ning tahun, tetapi Tuhan dengan anatomi tubuh kita dua pendengaran satu mulut. Ido di pasak Tuhan tatu kita. Di anatomi tubuh ni hita hajol maun. Dua si pareota sadado pamangan laho makata hosatong ikut gumudang tu mangihon. Jadi ikut gudang nama nangi-nangi. Unang gudang na pasi patangi-tangion nate. Gudang dohola si patangi-tangion. Hulan ibadah masih patangi-tangion. Ido silakona di HGBP. Mula tarong di bana masih patangi-tangion manyanon. Bau masih berengo di tengah-tengah ningun. Udah song niate daw. Itu akan berubah. Alai ikon na tu mangihon do hata ni di bata. Sian hata ido ikon dang panangi-nangi. Alai tu mangihon. Di tengah-tengah ni nang ngulu bau nang gabe masuk kanan keluar kiri ate mulo do tunga tu hata hoax batu hatok do tinggil hita ba mulo pamana berbeda di sana tu melucung itu alai mulo dok mari mendengar firman Tuhan ninda bahasa tokin bah tunggu dulu edo mulo sani dok hado tok kami marjamita di mama sujabu ngamar jamita au alai barani do piamaton oh barjabu kumuse iya olo rope olo iya aku mak bangamar ay nasogi atu siya matau donang au marjamita ay na marhuwa donwang na rohama jadi tidak kusuk mau datang ke pelataran Tuhan tidak kusuk mau mendengar Tuhan. Padahal firman menjadi sesuatu kehidupan menerangi kita sebagai umat-umat Tuhan di tengah-tengah persekutuan kita. Alan itu takas akamanginang ima nanguluta asa ujahata hata ni de batama asa hata ima gabe sulu-sulu di nahulum tukot di naladit terang menjadi penerang di tengah-tengah kehidupan kita sebagai umat Tuhan ikut tasasi holema songonak kaningan nama tuai di patudoson songoguni na ibu apa punai saya marsaburan alai gabihias di patanak saya adongdo na lohot saya adongdo gabe di tangihon mungkin juga seperti makanan amang inang ketika bagaimana kita dengan menu orang tua akaina sori pada dak taboto ado mabai kita bertumbuh dia ke menu-menunya disajikan kepada hidup kita jasmani kita so ni manang hatan di bata dak taboto sian na jolo mungkin secara literat mungkin ada mas napi na mokmok adong ayat nabui tajaha nata pergumulhom manang nata hafal alai dak sudi taingot alai son nang menu makanan nak kaningan imay
laho marguguyok kita totong di pardalanan ninguluta asa takas dibuan barita nauli kita setiap harinya atau di membaca firman atau ketika kita di PHD di pertanggiangan saita hasiholi saita harangguton barita nauli gabe mabuak kita tulas di ruang margugu hita kamang di tonga-tonga di nguluon di tonga-tonga ni perjalanan kehidupan kita sebagai umat Tuhan atau unang so sadari meret tiki so majaha hatani di batahita marhiti pajonok marhiti almanak ni huriata nang tajalo di bagasan akka partikian ido gabi ujahata akka amang inang sotung bergeser dia akan nilai-nilai naso taharik kotobe ido hagulata sianido tajalo dala tu hanguluan di pardalanan siap pada narubi tu pada nai baru asa Yesus Kristus nang manglihon ngulu dohot hangulani di sido lam taatusi nang nguluta akamang inang di bagasan lasni roha atong ido nang padohan ni J. Warnick parange mima jami tahon asa marbarita nauli marparange ido nang J. Warnick laos dipatakas upina julu mamusena padita Dr. Justin si hobing nahinan ngulumido jamita homma ngulumi jalahangulu homma jamitami ima hata ni debata atong ido mertua mana tu mangiun hata ni bata jala nau peopsa di ulahu dui jala di hari koton di takas di ngulu ni las ni roha teidanak kaning si Esteriate buhadui bana sian tulang nasi Mordekai naing uhumon ala somarsoba bangsa Israel di Persia asa takas dang olo si Mordekai dot akka Yahudi alai keberatan si Haman nakijami isyon ikon hona ikon mate genosida ikon mate masal masudina nang bangsa Yahudi alai mga luma si Mordekai na patupahon las di roha tu si Ester alasian yatim piatu do si Ester di hati hai di pagudang tulang na si Mordekai di husipon buhadoon suara ni si Haman naing maagohonon na bangsoon buhadui di bail si Ester na uliido si Ester bintang Ester cemerlang di bain ibana itang ihon ibana doi lau do ibana tu rajai songon ratu ibana hape ikut jolo joni raja do molo ratu dang bui songon swasti la si bolokod do alai ibain si Ester do martangiang mahamu mangalualu mahamu tu di bata tuluari asabu yang margugu madapoton raja Ahasweros takas di roham satongan ni ulaunon satongan ni harajakon tor disurdukon nang Ahasweros do nang tukok na sirei Roma adong panggalangon do naing patupauku las ni roha do patupauku Roma ho marsugut rapdohot si Haman ima sada ina na berdedikasi tinggi na mabuan haulion las ni roha di balik suami yang berhasil ada ibu yang tangguh itu teh. Di balik seorang suami yang berhasil ada seorang ibu yang tangguh. Ala ibu di partikian oninna. Di balik istri yang tangguh ada suami yang stres. Undang masuk niate. Na tangguh mak, narak berhasil mak suami dohot istri hate. Di bagasan nangguluta atong imalas ni rohat tamang inang say tapihok ma sian na tumangiw do rohatan ni bata ima tangulun say tatangihom ma hatan ni bata di nguluta ari-ari ido hanguluata nuaing sugut rudi sa liling nililing na selamat ulang tahun madihita huriata hage Bandung Reformanda tuhat tama madongani hita saluhuna amin martangiang mahita mauliate marohanami Tuhan asa sian na tumangihod do roha pursiaon
ia panangi hononi sian hatamdo ali Kristus hatamima ujahan manodangi hami mabuah kami Tuhan nguluan paroroton ngurun hami sa tuhato tongo Tuhan nguluan sa liling ni lilingna unang dililiani portibio kami unang dilalapi hami Tuhan ujahan hatamido nunga takas di jalo hami halak matak bangso batak ujahan nami hatami ubain di restorasi hami diperbarui ditransformasi hami Tuhan sian hahulumon tuhatiuron maulnai bangso Yahudi majalohu Jesus Kristus haluau nasida takang taruhum nasida atong naung di bagasan ho hami Kristus sai tu mangihon hatami mahami sai hu halaputok kami mau dengar-dengaran oleh firman Tuhan dalam ibadah, dalam persekutuan PHD, persekutuan partangiangan di akapar minggu nami dang marisuangi mabuan hanguluan mabuat tuhato tongo doi pajupak kami buhim ali Tuhan namar sinodang atong sai hutangi hok kami mah hatami unang salpu sadari arina nami so majalo so majaha laos merenung di hatami hami ali Tuhan ima ujian ninang huriamon bui bolas 14 tahun marulang tahun idolas ni rohanami Tuhan marujahan di barita naulima takas nak huriamon tu akka pardalanan di aras pelayanan program nang parsaurat persekutua pe takas mai Tuhan hujalo hami mau liate ma sai sodangi ma barita nauli di hami Tuhan marhite akan aposom parhadum Tuhan nang bui berbagi hami itonga-tonga ni akka nang hatami asa sai masihol hami Tuhan hatamido ujahan ngulu dohot hanguluan nang di hami mau liate marohanami Tuhan dinabui 14 tahun huriam di tikion pasu-pasu ma akka parhadum akan aposom na mangula songi Tuhan rap dohot akan na tuan hami nang luja Tuhan makar kotot palulohon nang huriaon pasu-pasu akan nguruna sida sai na mga leo rohana tu ulaw pakubasion do paluloh dia ke pembangunan gereja di tengah-tengah ni kota Bandungon ipe Tuhan diaka dedikasi na tibu dia kalas ni roha naung di pasak nasida sai ho Tuhan manikat di hai pasun pasu-pasu do gugu diaka amanami inanami di panitia dia ka amanami inanami na julu na pasaton doh nama bain akka haretau pertangiangan doh na boy berjuang na sida ali Tuhan laho mabay pasidukon inganan hajong-jongan hamuliaw ni guarmu ipe Tuhan totong mapasu-pasu na sida doh akan naung di palumehon na sida di tonga-tonga ni huriam doh nang pangerbangan na song ni Tuhan dia ka aras pelayan di huriape pasu-pasu ma asa pahoton ngulu ni ha porsion nami pasu-pasu tongon akka ruas ni huriam dia ka ulau nasida dia ka instansi di usaha dia ka swasta pegawai negeri songoni nang akka di negara akka perkesehatan Tuhan akka perdaldalan totong ma Tuhan pasu-pasu ngulu nasida dapotan akalas ni roha nang songoni anak kon ni huria Tuhan dia kana memet pasu-pasu mai burma gudang dia kana kuliah tongota bai Tuhan bisuk asabui salose dia katikina perkuliahan nasida dia kana sodapota dia kasih rokap nito di Tuhan patuduh ma dia kalas ni roha nahirim dia kana toras nang dia kana sodapotan ulau pe Tuhan patuduh ma hobar tu talenta harisma di nasida memahami Tuhan huriam hari Bandung Reformanda makalah so 14 tahun huriam nang jongjong atong sailas marohanami Tuhan sada hadiah kumurahan siak kudoy ali Tuhan di bagasan Kristus di loko hajongjongan di hamuliamu nang dihami di parsobau nami di parminggu nami parsoran nami itikyon nang tu aka ari namangihut Tuhan hubah kami di pangsodo negarami aka pemimpin partugi Tuhan leo dinasida aka huduhon do denggam mangarudihon nang bangsoon Tuhan hubah kami di aka cuaca aka banjir Tuhan na tongon bui di sudi gudang di bangso negara nami Tuhan aka di Pulau Jawa boto kami Tuhan bui do tutu alani ulon nami bodo tutu alani kerakusan ketamakan nami bui alani ketedoran nami Tuhan aka
nang bangsa o paingot kami Tuhan asa bui lam menjaga di haulion dia ka ekosistem ni alam pe asa unang marmara nang dopak kami ali Tuhan paingot to kami sudi nang pamareta bui mabain aka hinauli asa unang gabi bui aka kurban jiwa tu aka tikinaron dia ka amanami na nami Tuhan namarsai tongon wa kami ima inang nyonya sugian burus tanggang yang aku nami Gerhard Panjaitan, inang ha Panjaitan Buruta Gaul, inang dulu 1000 bulu batubing, amang MC Haan, inang nyonya RS Hombing berupa 1000, amang dulu 1000, inang nyonya Sibarani buru manulang, amang Julian Daniel Tobing, amang dulu 1000, inang nyonya Sinaga buru taba, inang nyonya si Turus buru tabun, amang si Bulon, amang di Papahan, Roynaldo, Nathaniel, si Hotang, amang si tua kaim panggabian di amang Ferdinand Silalahi, di amang Injiru M. Sirait, di inang nyonya Manik Buru Silaban, di inang Storus Buru Sihobing, di inang di Storus Buru Sirait, di inang Pajeta Buru Stupul, di inang Huta Barat Buru Sirigar, nang amanami Peter Lina Pitupulu, Tuhata Kasma, lihon nang proses dia kamalumon pemulihan di nasida do gugo do lasni roha do akka asupan makanan akka obat Tuhan totong mapasu pasui asa makoro Tuhan do hami hodo Jesus padauni na sumurung lau madauni sudi akka para sahito do maleon nang hai pason do madauni nang akka sahiti dia ka ruas ni huriam Tuhan di nasado pota palumia do pe di tonga-tonga ni keluarga Pahuboto kami Tuhan hodo pasatoni leo malitikina diarina di bulan na di tahun na Tuhan akka nang di lasni roha di bortian yaka ina Tuhan yang ako nami Timoti Tuhan molupe sipata tutu ganggu rohana rani fisik di bana nang di parminggono pe butuh kami Tuhan yaka hurang kelancaran di bana di fisik di bana Tuhan alai hubuto kami Tuhan ho ali jus budo mabain akan naudi dan ako nami si Timoti si budo Tuhan nang diti kemau liate maroha nami di salu nai Tuhan hubuto kami perdosa gudang do kami urasi kami Tuhan sian akadoso nami lam tamah kami Tuhan majalo nang dihinahuli doho di hapi torot di lasni roha nami marhiti hatami doho nang dihabauran ni pasu pasum salu na kami huriam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan ta pasak mapiliat ta dot na subangat ta dot lasni rohat ta tutonga-tonga ni huriat ta. Totong di rohaku
nuaing masukat tama ulaun nabadia tapasonang rohata marede maita. Yesus namamu dosa dipertiria pengulu kami. Yesus namamu dosa Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramu tia muna dohot rohamuna, mar hite Kristus Yesus, amen martang yang maita. Ale tuat debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungu dison, adorak kupangak kami anon perpadanan nabadiai, lehomma tod di porbadia tuganu pami, asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nama kokop pami, pargogoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului, say taiti rohanami, asalam malungu kami tu banua gijang, asa say masiol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hita akanaung pinarhamaul ni debata, ita sakapi nuaeng naeng mangaton perpadanan nabadiai, dibaheni, tatibangi maju molo manang natau hita marulaun nabadia, asa unak kona uhum manang ise siak kitaon. Ai holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di asesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan nabadiai. Alai akan adohot marulaun nabadia, unang bedi oloi sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padau hamu marohamu nasiani, tunggo tapok kamu ma hosom, dohot late ni roha. Alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiai. Dibaheni tatak kasima jumolo rohat tabe, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jong mahamu. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa doho sian hatutubum, dohot alani pangalasim di patik di debata, molo di parhatutu roham, do ma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naing malua honuaing sian dosam, molo songoni roham, dok ma olo. Di parhatutu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dok maolo.
Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i. Olo doho mardinggan dohot halak na mangarsakiho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dok ma olo atong tapauduk be marohata jala tatopoti ma dosata ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabe ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak par dosa godang dohami ay jot-jot hulao si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot molo balosonommu tu hami hobar tu pabahenan nami i alai ala ni godang niya si dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami ala ni ido ubain na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say se sama sude dosa nami jalalehon tod di perbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tano odobe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mauwas diasi ni rohani debata, say sahat matu hamu na hinaporsiaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu hamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite kuarni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajamu, say saup malomo ni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na punah rajaon, dohot hagogoon, rodia sangapon saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Marede maita. Oh Jesus ngasih dia dihauda dingarsiwa roham tok dahulan dan mujuho ngarsiwa marutang dosa Atong tangyok kamuma tona ni Tuhan Yesus, laho padirion perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana. Hidok ma mauliate dungi di ponggoli ma. Di parlehom ma tuaka sisian na. Huhup ma didok. Jalo hamu ma jalapangan ma. Dagiku doi na nileho tua matean umokopamu. Baik kamu ma songoni bain perningotan diau. Jala dungsun na sidamangan. Dibuat ma panginumani. Didok ma jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan ne baru maon marhite-hite mudarhu. Nani useo numoko pamu bain asesan ni dosa. Saya baik kamu masongoni bain parningotam muna diau. Atong roh mahamu
nunga rade sude. Ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Hidup Tuhan Yesus Kristus jal hamu maun jala pangamma dagi kuna lihut Tuhan matian humukop hamuna ima mangaramoti jala pahotor hamuna maka pusai bana asa di hamuna hangubuan naso rasuda amin. Hidup Tuhan Yesus jal hamu maun jala inuk manusia dar budon nani useo tua matian mokopamu bahen asesaan ni sabuna imana mangaramoti jalan apa hoton rohamuna maka porsiai iman asa di hamu angoluan na sora sudah amin. Bulan mamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus jal hamu maun jala pangamma dagi kuna lihut Tuhan matian humukop hamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka pusai bana asa di hamuna hangubuan naso rasuda amin. Hidup Tuhan Yesus kalau hamu maun jala inuk manusia ni dar budon nani useo tua matian Hidup Tuhan Yesus Kristus jal hamu maun jala pangamma dagi kuna lihut Tuhan matian humukop hamuna porsiai iman ima asa mangaramoti di hamu angoluan jala pahotor hamuna maka pusai bana asa di hamuna hangubuan naso rasuda bulan mamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus jalo hamu mau jala inuk manusia dar budon nani useo tua mate umok mamu baik nasesani dosa Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala maun pauton roham jala pangamma maka porsiai dagi kuna lihut Tuhan asli matian buat humukop naso hamuna sudah ima mangaramoti jala pahotor rohamuna di bagasan maka damai. pusai bana asa di hamuna hangubuan naso rasuda amin. Hidup Tuhan Yesus jalo hamu mau jala inuk manusia udar budon nani leo tua matian mokopamu baik nasesani Hidup dosa Tuhan Yesus Kristus jal hamu mana maun mangaramoti jala pangamma jalan apa untuk dagi kuna rohamuna lihut Tuhan maka matian porsiai asa humukop di hamu hamuna angoluan ima na mangaramoti sora sudah jala pahotor hamuna maka Amin. pusai bana asa di hamuna bulan mamu di hangubuan bagasan damai. naso rasuda amin. Hidup Tuhan Yesus jalo hamu mau jala inuk manusia dar budon nani useo tua matian mokopamu baik nasesani dosa imana mangaramoti jala pauton rohamuna maka porsiai bana asa di hamu Hidup Tuhan angoluan Yesus Kristus jalo hamu na maun sora sudah jala pangamma amin. dagi kuna lihut Tuhan matian humukop hamuna Bulan mamu di bagasan ima damai. mangaramoti jala pahotor rohamuna maka pusai bana asa di hamuna hangubuan naso rasuda amin. Hidup Tuhan Yesus jalo hamu mau jala inuk manusia udar budon
Nani useo tu amater bae na sesa di dosa para mangaramoti jalan apa hoton rohamuna maka mosia Didok Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mau jalan pangamba sudah sudah dagi kunya lihok Amin. Tuhan matian humokop hamuna ima mangaramoti mulak mamu jalan di pahot bagasan roham dame. na maka pursebana asa di hamuna hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus jalo hamu mau jala inu pamu siani udar udoon nani useo tu amatean umongkop pamu bae na sesa di dosa muna mana mangaramoti jalan apa hoton rohamuna maka mosia ibana asa di hamu Didok hamu Tuhan Yesus Kristus jalan hamu sudah mau sudah amin jalan pangamba dagi kunya lihok Tuhan matian humokop hamuna ima mangaramoti jalan pahot rohamuna maka pursebana asa di hamuna hanguluan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus dalam jala inu pamu siani udar udoon nani useo tua matean hukum pamu bae na sisa di dosa muna di mana Didok Tuhan mangaramoti Yesus Kristus jalan hamu mau jalan jalan apa pangamba hoton rohamuna dagi kunya maka lihok mosia Tuhan matian asa di humokop hamu hamuna hamuan ima mangaramoti jalan pahot rohamuna maka pursebana asa di hamuna hanguluan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus dalam mohon jala inu pamu siani udar udoon nani useo tua matean hukum pamu bae na sisa di dosa muna di mana mangaramoti Didok Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mau jalan pangamba maka mosia dagi kunya lihok Tuhan matian Sayamu anguluan humokop hamuna Nasura ima mangaramoti Amin jalan pahoton rohamuna Mulak mamu maka pursebana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus dalam mo jala inu pamu siya udar udoon nani useo tlamatean mo pamu bae na sesami dosa Didok Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mohon jalan pangamba dagi kunya lihok Tuhan matian humokop hamuna asa di hamu ima mangaramoti Nasura suda jalan pahoton rohamuna maka pursebana Mulak asa di di hamuna bagasan dame. hanguluan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus dalam mo jala inu pamu siya udar udoon nani useo tlamatean mo pamu bae na sesami dosa Didok Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mohon jalan pangamba jalan apa hoton dagi kunya lihok Tuhan matian humokop hamuna asa di hamu anguluan ima mangaramoti jalan pahoton rohamuna Amin maka pursebana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus jalamu maon jala inu pamu siani mudar hudon nani useo tua mate anu kop humok kop pamu bae na sesani dosa di mana Didok mangaramu Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mau jalan apa jalan hoton pangamba rohamuna, maka dagi mosia kunya iman. lihok Tuhan matian asa di hamu humokop hamuna Nah, ima mangaramoti Amin jalan pahoton rohamuna mulak maka pursebana asa di hamuna hanguluan nasora suda. Salam. Amin. Salam. Dok Tuhan Yesus jalamu jala inu pamu siani udar udon nani useo tua mate anu moko pamu baik asis Didok Tuhan Yesus Kristus jalan hamu mau di mana mangaramu jalan pangamba jalan dagi kunya apa lihok hoton Tuhan matian maka mosia humokop hamuna asa di hamu ima mangaramoti nah jalan pahoton rohamuna Amin maka pursebana mulak mamu asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Sian roh
amatian umukuk pamu. Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu maun jala pangama dagi kuna lehon tuhamatian umukuk hamuna ima mangaramudi jala pahoto rohamuna Amin. maka purseibana asa di hamu hanguduan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus jalan amuko, jala hidup pamu siani, udar hudon, nani usia tua matian, umok pamu, baik nasisan hidup samuna, di mana mangaramuti, Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu jala maun napa hoton jala rohamuna pangama maka perseiba, dagi kuna lehon asa di hamu tuhamatian amuluan, nasora umukuk suda. hamuna Amin. ima mangaramudi Ulak jala pahoto rohamuna maka purseibana asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus, jala amuko, jala hidup pamu siani, udar hudon, nani usia tua matian, umok pamu, baik nasisan hidup samuna. Imana mangaramuti jalan apa hoton rohamuna Didok Tuhan maka Yesus Kristus perseiba. jalu hamu maun Asa di hamu jala amuluan. pangama dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna ima mangaramoti jala pahoto Ulak rohamuna mamu di bagasan maka dalam. purseibana asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus jalan amuko, jala hidup pamu siani, udar hudoon, nani useo tua matian umok pamu, baik nasisan hidup samuna. Didok Tuhan Yesus Kristus Imana jalu hamu maun mangaramuti jala jalan apa pangama hoton rohamuna dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna asa di hamu amuluan. ima mangaramoti Nasora suda. jala pahoto rohamuna Amin. maka purseibana Ulak mamu asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus jalo amu mau jala hidup kamu siani udar udoon nani useo tua matian mokopam baik nasisan hidup samu di mana mangaramuti Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu maun jala pangama dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna ima mangaramoti jala pahoto rohamuna di bagasan maka purseibana asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Dok Tuhan Yesus jalo amu mau jala hidup kamu siani udar udoon nani useo tua matian mokopam baik nasisan hidup samu di mana mangaramuti jalan Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu maun jala pangama dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna ima mangaramoti jala pahoto rohamuna maka purseibana asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus jalo amu mau jala hidup kamu siani udar udoon nani useo tua matian mokopam baik nasisan hidup samuna Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu maun jala pangama dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna ima mangaramoti jala pahoto rohamuna maka purseibana asa di hamuna hanguduan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus jalo amu jala hidup kamu siani udar udoon nani useo tua matian mokopam baik nasisan hidup samuna di mana mangaramuti Didok Tuhan Yesus Kristus jalu hamu maun jala pangama dagi kuna lehon tuhamatian humukuk hamuna ima mangaramoti jala pahoto rohamuna maka purseibana Bulak mamu di asa bagasan di dalam. hamuna
hanguluan nasora suda. Amin. Didok tuata Yesus jalohamu maun. Jala inupamu siani. Mudar hudon nani useo tua matean humukop pamu. Baina sesan ni dosa muna. Imana mangaramuti. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalohamu maun. Jala pangamma. Dagiku dan lihor Tuhan matian. Humokop hamuna. Ima mangaramoti. Jala pahotor rohamuna. Maka pusia ibana. Ulak mamu. Asa dihamuna. Hanguluan nasora suda. Amin. Didok tuata Yesus jalohamu maun. Jala inupamu siani. Mudar hudon nani useo tua matean humukop pamu. Bahen asesan ni dosa muna. Imana mangaramuti. Jala pahotot rohamuna maka musia ibana. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalohamu maun. Jala pangamma. Dagiku dan lihor Tuhan matian. Humokop pamuna. Ima mangaramoti. Amin. Jala maka pusia asidoho hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalohamu maun sudi hamu manghirup siani. Ia panggil manom dan baru main. Ima mangaramoti. Jala pahot roham maka pusia ibana. Asa diho hanguluan nasa liling di lilingna. Amin. Didok tuata Yesus Kristus jalohamu maun. Jala pangan pa. Dagi kuron nani leo tua matean humukop pamu. Baina sesan dosa muna. Imana mangaramuti jala pahotot rohamuna maka musia ibana. Asa diamu hanguluan nasora suda. Amin. Didok tuata Yesus jalohamu pa. Jala inupamu siani. Udar kudoi nani useo tua matean humukop pamu. Baina sesan dosa muna. Imana mangaramuti jala pahotot rohamuna maka musia ibana. Asa diamu hanguluan nasora suda. Amin. Mari dite siap buku di nomor 14 Jongjong Mahita. Puji matua debata ale todiku. Jalan asarohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji matua debata ale todiku. Jala unang tung halupaun dengan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena.
Jala ibana pamalu maka sahid musudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileho tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggan basa do tua debata. Lebat terimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita na hobbar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobbar tu hajahatota. Songon nasiniroha ni amama. Tuaka anakon na doa siniroha ni tua debata. Diaka na makadiari ibana. Nunga takas di patuduo di bata holong ni rohanai tuhita. Dina mate Kristus. Humokop pita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasmu. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni bunarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahenaku dohot Tuhan debata. Olat nyon rodi saliling nililing na. Amin. Tatangiakom peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni salhut si lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus hu pasahat hamasian na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar haseak kami pilianon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon tong dirati amanaku asana hotogaki dari seluruh hartaku berbasahan Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South Malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siap hari, sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Selamat ulang tahun, Mak. Baru masalah bulan.